Kä cɛ nan alɔŋ kɛ. Gɔaa ci lɔcdan lot ɔ cɛ tɛth kɛ cäŋ mɛ walɛ. Cäŋ wäl kä pay in rɛwdiɛn ruɔ̱n 2024. Ciötdä cɔalɛ Pastor Michael Taido Thual. Rɛy duel Kuɔthdan kä Gambɛla ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ headquarter. Ɛn walɛ cäŋ tɛth kä lɔac mi gɔaa kɛ kui̱ CTC Student Fellowship te te kä Gambela University. Student kɔn te thi̱n wän. Dɔdɔ kɛ kɛn ira kɔn te kɛ ŋa̱r ci kɛn go̱r bikɛ student ni tin bä kä wardan ni kiɛ ri wi̱i̱ni tin thiee kä Gambela. Ci kɛn go̱r wä bikɛn kɛ welcome kiɛ bikɛn kɛ jakä bä. Lɔdɔ rɛy duel gɔrä amani rɛy luak Kuɔth. Walɛ tɛ lɔcda kɔn ida kɔn ti la buth. Kɛ jɛn cäŋ mɛ walɛ kɔ cakɛ te luac mɛ cakɛ nyuak kɛɛl. Jɛn kui̱ yɛn i̱ diaal ti dɔdɔ kɛ kɛn student ni diaal kɛn i̱ dɔ kɔn ti la buth duel Kuɔth in wanɛ mɛ kä Gambela. Ci lɔcdiɛn diaal tɛth kɛ lat inan in ci kɛn lat. Kui̱c mɔ ɛn i̱ jiɔŋ ni yɛn i̱ diaal kɔn ti dɔŋ bi video mɛ nɛn. Min go̱o̱rɛ guayɛ wä kɔn banɛ rɔ̱dan lät ikä. A jɛn wä lat jɛn in nhiam rɛy tɛk mɛ ci Kuoth a ka̱m raan. Rɛy Kaki̱dan kä bok Tuk Cäkä wa cäk 2 bäth 15 a wänɛ kä 16. Dɔdɔ ci Kuoth raan jiɔ wä yop kap yopɛ kä purɛ. Ɛn jɛn mɔ kä jɛn diaal dɔdɔ missionary diɛn. Ɛn i̱ jiath kɛlɛ ci Kuoth raan luɛk thi̱n. Mɛ tɛn i̱ jɛn thi̱n wä kɔn banɛ lɛt. Lat ɛ jɛn i̱ ci Kuoth raan poth kɛ jɛ kä Kuoth bä lo̱k ram i̱ ci lɛt. Kuoth nhɔk ram mi lɛ rɔɔdɛ kä. Walɛ mi gɔ̱r kɔn kɔ banɛ rɔɔdan lɛ dikä. Banɛ wecdan lɛ dikä la community dan. Banɛ family ni kɔn la dhor kɔn banɛ kɛ lɛ dikä. Kä banɛ duel Kuɔth bä banɛ support. Ɛn jɛn mɔ kɔn duel Kuɔth lotdɛ wä a dhɔr mi di̱i̱t. Ɛn ni ti dee ruac Kuɔth dee jɛ naŋ raar kä ni di yɛn ɛ dee go̱r kɛn support ce̱tkɛ yio̱w. A kɔnɔ ɛn ilar ɔ ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛn cäŋ mɛ walɛ. A liak tekɛ Kuoth kä ŋuɔt ɔ bän program. Lotdɛ wä bä wä kɛ mi wee wä nhiam. Student ya lɔcdiɛn tɛth kä ci duel Kuɔth la muktab lotdɛ cɛ tɛth. An i̱ cɔm rɔɔdan inɔnɔ. A liak tekɛ Kuoth. Ci wä diɛ ci kuäär mi di̱i̱t. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ wä buɔrä di̱t tɔt ca lar pastor. Ɣän bi rietdä bɛ kuɛ, ɣän ciötdä cɔalä Nyayiɛk Pec, ɣän Mɛri Nyayiɛk Pec, elder kä Kurcian Temple kä Gambɛlɛ. A jɛ do̱r nɛmɛ, do̱r ti duel gɔ̱rä. Yɛn i̱ ti bia video mɛ nɛn ti. Mi ciek tekɛ buɔ̱mä kiɛ wut tekɛ buɔ̱mä. Ɛn ɣöö ɛ lɔcdun tɛth kɛ kɛ, ɛ lɔcdun tɛth kɛ kɛ. Kä mi tɛk mi tɔt mi la ran a lät ɛ gat ɛ la̱t jɛ kä kɛ. Ji̱ ram ɔ ŋäcnɛ ci Kuoth poth. Poth rɔɔdu. Ɣöö ci do̱r ɛmɛ nɛn, ɛ jɛ do̱r nɛmɛ, ɛ jɛ do̱r ti duel gɔ̱rä nɛmɛ. Cä ken kɛ ben kɛn diaal kä warɛgani, warɛgani da̱ŋ diɔ̱k ti ci ben ɔ kiɛ ŋuan ti ci ben ɔ. Lot ni ɣöö ɣöör ɛ kuääriɛn, kuääriɛn go̱o̱rɛ jɛ bia la lɔc tɛth. Kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn kɛ ti̱ti̱. Ɛ liak tekɛ ji̱, ji̱n Kuoth Nhial, kä liak tekɛ do̱ran, ɛ ci ŋa̱r ɛmɛ tok, kä liak tekɛ nɛ kɔn diaal ti bä buɔ̱m, ti ba gaat ti nɛn. Nɛn ɛ gaat ti kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.